Hey guys, welcome to my YouTube channel, Tennyson Tech. Neli channel along puthot kevang thupot nanglitum aphan choro parpiklo, lapen aphrang neli keselam video nanglitum anang support dun lapen lapu-an nanglitum akanghon nangpi apot neli ning aklong pen nanglitum aphan choro parpiklo. Lasi pini sitame neli review video si vanlo, lasi aphrang neli review mate reaction video langle lang pulo tangte dak I button vangji, I button along le nanglitum click sitame labangso video langlongpo, lapen langdam vek tha aphrang neli keselam tang video. Lapen neli reaction tang video, lasi kechokche dolang pulo tangte nangpakeng dunbomnon. Neli sitame lapuson charli ponbompo, chepakeng ponbompo. Lasi nanglitum aphan ning the parpiklo, lapuson nangrap dunpo pusi. Neli isi em mang lapulo ho. Isi smartphone enlo pulo tangte ilitum la-an ator kesung mati di, lasi isi em do nangji labangso smartphone en ponbom sitame. A em mang lapulo ho, neli abangke isi labangso smartphone ke-en angbong neli isi YouTuber chepaman vekji pu alamlo. Neli kematha abangke lapen anuttin along sitame smartphone do apot ilitum isi a em dopon nangji, lapen isi kamatha pon do nangji, labang pachun vekji pu hedi. Lasi non 500 subscriber li kaikai lo, lasi next target abangke 1K subscriber, lasi nanglitum nangpale pivek tha lapen nanglitum nang share pivek tha, Karbi Anglong arat an sitame neli channel aphan pachini lapnon. Lapen labangso headphone abangke neli review pilo, la nini nithom aphrang. Lasi labangso headphone sitame order ji pulo tangte nanglitum description along dolo link. Lasi hadak pen order damnon, nanglitum isi hadak offer sitame nanglitum longponji. Lapen non offer dobomlo, lasi nanglitum order ponnon. Lapen lasi nanglitum si Instagram along sitame nang follow lang pulo tangte aber description along dolo link. Instagram along sitame nang follow ta choklo. Review abang labang cheng man phit na. Lun abangke lahenlo ho. Yes, asa. Asa kangsang hipi pulo kan ini ya. Hindi WhatsApp song. Covered by Asa Kangsang Hipi. Oh guys, itu pik bolan ta. Nilotpal song. मैं ता तेरे नाल ही रहना जी, हर गम संग तेरे सहना जी, मैं ता तेरे नाल ही रहना। Guys, labangso lun ke isi lalo jo, isi classical pensi labangso isi alam, isi ilitum lun lunpo pulo tangte isi D G tangho lasonsi, lason do, lasi labangso alun abang isi me, alun abang hadi lapuson lo jo. Alun abang lapuson lo. Ekdom high pensi labangso high classical voice hai, labang, lapensi lunlo, lapen arjume piklo, neli ke lun un-e labangso ateng pen pulote, lapen ilitum Karbi Anglong singer atum ke ajahak atum ke lun un-e tahai ji. Lun un tahai ji sitame chepaduk nangkokpo sitame labangso ase abang neli ning hang, ning dokpik anlo. To tangte ako langpon thu nang de ho. जग से कहा ना जाए वो, मुझको बस तुझसे कहना जी। सोना, सोना, इतना भी कैसे तू सोना, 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 इतना भी कैसे तू सोना, तेरे इश्क में जोगी होना, मैनू जोगी होना, मैनू जोगी होना, जोगी होना, मैनू जोगी होना, जोगी होना। Guys, neli kamatha abang lapuson lo, ansose ilitum Karbi atum sitame aphrang mat paphrang nang boyot lo, lasi neli sitame lapuson review si vanbompo, review video si neli vanbompo, ansose ilitum Karbi Anglong arat alun sitame pachethang ponnang. Arje tame pik ya. Maka sama lagi tuh ini. Height pik an alun he. Lun un-e ilitum ke. कुछ भी नहीं है ये जहां, तू है तो है इसमें जिंदगी। इसमें जिंदगी। अब मुझको जाना है कहाँ के, तू ही सफर है आखिरी। Neli ta lun un ingtung piklo, neli asa kangsalo. Lun un chok ma guys. Comment section along pachini tha dei. Pini comment section along nangpachini atum an amen abang neli next a video along enpondetpo. Alam abang lapulo ho, pini labangso a video along comment nangpidun atum an aphan neli next isi alanglitum amen enpon nangji, athema neliphan nangsupport ko mama atum aphan, mama si neliphan nangsupport ma halatum aphan ke neli amen enponpe ta un-e, lapen alangtum aphan ke amen enponvekji neli next a video along, la Sunday comment box pu lapuson neli biponpo. Next pen la isi a content lo. Next abang ke Sunday comment box pu hedi. La isi hopta isi angbong kopisi pisi neli along comment nangpi ma labangso alangtum amen enponpo. कभी सोच ना सके कि तेरे लिए दुनिया छोड़ दी है, कि तुझ पे ही सांस आके रुके, मैं तुझको कितना चाहती हूँ, ये तू कभी सोच ना सके। Kosonlo guys, alun arjumepikji. Lasi neli asa akangsam aphan nanglitum support pulote neli channel tame subscribe vek tha lapen bell icon si press nang lapen like si vek tha. बातें खोली, कच्चे धागों में पिरोली, बातों की रंगोली से ना खेलो ऐसे होली में, ना तेरा हो, किसी का तो होगा ही तू, क्यों ना तुझे मैं ही जीतूं, खुले ख्वाबों में जीते जीते बावरे। मेरी सुबह भी तू ही है, ते तू ही शाम है। Like pivek nangpo labangso alun an arjumepik anlo. Neli asa akangsam YouTube channel do. Halabangso YouTube channel along nang subscribe nang tha. Description along dolo link. Link dolo description along. इस जुबां पे एक ही नाम हो, तेरा नाम है। Labangso headphone pen juga avelo. Jo neli labangso pirthe along ido kali nang nang alun pen arju. Lapen best me dopik headphone pen. Lapen hala music asemar nang mepik ma hedi. तू हंसदा है ते मेरा रब हंसदा, तेरे अंदर मेरा खुदा बसदा। तू हंसदा है ते मेरा रब हंसदा, तेरे अंदर मेरा खुदा बसदा। माहिया तू वादा कर, माहिया तू वादा कर, कदे दूर न जावेगा तू मेरे बाजो, किते होर न लावेगा। Guys. Lasi guys, a video abang lapu-an vetlo. Lasi next lapuson review si vanpo lapen labangso alun arjumepik nanglitum si neli asa akangsam aphan akimi lang mati di. Lasi ansose kepachethangji aphan non labangso nini nithom vet lapen irui irui ni angbong bele lapu-an kechethangdet pulo tangte non ansose alangli chethang lang. Lasi ansose itum pachethangji aphan si bor-idun nang, larapdun nang. Lalo ilitum kematha nangji abangke, ining kacheso abangke avedet nangpo. Ansose kepaphrangdun, ansose kepaphrangdunji aphan si ilitum mathapon nangpo lapen bor-ipon nangpo. Lasi lalo jo alam abangke. Lasi pini a video abang lapu-an vetlo. Lasi neli channel along kevang chenglang pulo tangte subscribe nang lapen bell icon si press nang. Lapuson interesting video ansose nangtum kelongponji aphan. Lasi dome thakme, kardom.